Azul fell-awen, azul imferrǧen n terbaɛt n la JSK, azul i Leqbayel anda ma llan. I tikkelt nniḍen aql-aɣ nuɣal-d ar ɣur-wen, akken ad d-nawi amaynut n terbaɛt n la JSK, u akken daɣen ad d-nemmeslay ɣef yisallen imaynuten i icudden ar terbaɛt-agi-nneɣ. I tazwara ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt-nwen. La JSK i ixesren tameddit n yiḍelli zdat terbaɛt n l'UCRB. La JSK i d-yeffɣen deg uḥric amezwaru n teqbuct n Lezzayer. Donc la JSK i nurǧa ahat nenna-yas, imi nesɛa l'avantage deg wannar umenzu n novembre ara nqabel tarbaɛt n l'UCRB, nenna-yas amer ad nerbeḥ timlilit-agi, mais finalement la JSK ulac le niveau, la JSK i mazal tettkemmil avec les mêmes pratiques, ur d-nettawi ara le résultat jusqu'à cette minute. U annect-agi akk aytmaten, mačči ass-agi kan i d-yekka, xaṭer ma d-nini tidet, seg wacḥal n lweqt-agi i neẓra la JSK ad tessaweḍ ɣer yir liḥala-agi, u mazal ayen i d-yetteddun ɣer zdat. Xaṭer ass-agi, mi ara d-nini la JSK ur tessawaḍ ara ad terbeḥ deg wannar umenzu n novembre di Tizi Wezzu, aṭas n lecɣal i yellan deffir n wannect-agi, imi nettwali aṭas n yimyuraren ur nesɛi ara amkan-nsen i wakken ad leɛben, c'est des titulaires di la JSK. Si lǧiha nniḍen, llan yimyuraren, ɣas akken beggnen-d ayen sɛan di temliliyin iɛeddan, lameɛna ar tura, la direction et le staff technique de la JSK ur sen-yefki ara la chance. U annect-agi, xaṭer c'est les incompétents i yellan ass-agi à la tête de club. Mačči d imdanen i yessnen ddabex uḍar, mačči d imdanen i yesɛan l'expérience meqqren di ddabex uḍar, sɣur ara neḍmeɛ ad d-awin ayen yelhan, ad d-awin lfayda, u ad xedmen ciṭ ɣef lfayda n terbaɛt n la JSK, mais malheureusement ass-agi, imdanen-agi, ala les intérêts personnels i nettwali. Syin-a nettwali imdanen nniḍen, neɣ tiwriqin n Facebook i yessawalen ass-agi ɣer le départ de cette direction, i yessawalen anda tella tkebbanit n Mobilis, ilaq ad d-tbeggen iman-is tkebbanit-agi n Mobilis. Donc, aytmaten, asmi neqqar nekkni nessawal pour l'ouverture et l'augmentation de capital, i wakken kan ad nekkes les actionnaires et le CSA, u ad ilin yimdanen ara yinvestin, les investisseurs de la région, ara d-yawin ayen yelhan i le club. Xaṭer ma nefka-d ass-agi amedya Olympique Beqbu, Olympique Beqbu ixeddmen les résultats i iwatan s waṭas di le deuxième division, nessaram aseggas d-itteddun ad yili di le première division, xaṭer ass-agi, mi ara d-nini tarbaɛt n la JSK vraiment, ur nettkel ara fell-as, mi mazal yimdanen-agi d les pratiques-agi daxel le club. Donc iḍelli, asmi akken nessawal pour l'ouverture et l'augmentation de capital, qqaren-aɣ-id yimdanen-agi tura i d-yettkritikин la direction, qqaren-aɣ-id non, la société nationale i d tifrat terbaɛt la JSK, ilaq la JSK ad d-tawi société nationale, qqaren-aɣ-id yekfa seksu, d les esclaves kunwi, tettnadim l'intérêt n yimdanen i wakken ad d-uɣalen encore une autre fois la JSK. Donc ass-agi, il faut demander la société ATM Mobilis. Mačči la direction ma tdemandiḍ, puisque c'est Mobilis l'actionnaire majoritaire, ɣur-wen kunwi, c'est Mobilis qui a désigné Ɛacur Cellul d yimdanen nniḍen di le club, donc i nutni i umi ara tessutrem abeddel di le club-agi-nneɣ. Xaṭer nwala akk les sociétés nationales, uɣent-d imyuraren, wwint-d ayen yelhan i le club-agi, ṣerfent tadrimt i wakken le club-agi ad beddlen. Ɣas ahat nefka-d aṭas n yimedyaten, les sociétés nationales i yettṣerrifen c'est des milliards chaque année pour le club. Ass-agi tura, llan kra n yimdanen ad k-inin ulac fell-as axaṭer le CRB c'est un grand club. Acu yeǧǧan le CRB yuɣal c'est un grand club? Malgré que nekkini ur t-ttwaliɣ ara le CRB c'est un grand club, xaṭer nekkini pour moi un grand club d win ara d-yawin un titre i tmurt n Lezzayer. Mačči d le championnat kan ara yettawi, donc nwala l'expérience-ines di la Ligue des Champions aseggas-agi, amek i d-yeffeɣ le CRB s rebɛa yiswiyen ɣer ulac. U daɣen, ma tettwaliḍ le CRB c'est un grand club, donc acu lmeɛna, d acu yellan deffir-s? Tella une société nationale deffir-s, ass-agi la JSK tesɛa une société nationale. Acimi la JSK, neɣ la société nationale-agi ur tessaweḍ ara la JSK c'est un grand club, acimi le CRB tesɛa une société nationale terra-tt c'est un grand club? D wagi i d asteqsi i d-nettak am yal tikkelt. Donc Madar texdem axeddim-ines di le CRB, Mobilis ur texdim ara axeddim-ines di la JSK. Et pourtant c'est des sociétés nationales i snat, sɛant i snat tadrimt. Ass-agi ugur n la JSK aytmaten yeprofundi mliḥ. Ass-agi ugur n la JSK, ilaq ad neẓrut c'est tout l'entourage i s-yefkan tiɣrit i le club-agi-nneɣ. Mačči kan d la direction neɣ d imdanen nniḍen. Xaṭer les mêmes personnes i yessutinin l'idée-agi, une société nationale à la tête de club, c'est les mêmes personnes ass-agi i yettnadin anda tella Mobilis, c'est les mêmes personnes ass-agi i yessuturen le départ de cette direction, xaṭer nutni nenna-t-id u mazal ad t-id-nɛiwed. Iḍelli, ttekkin deg uhuddu n terbaɛt n la JSK, d nutni, c'est les mêmes personnes i iceḍḥen iḍelli ɣer iḍebbalen, i yettnadin ass-agi abeddel di le club. Donc ass-agi ur ɣ-d-ttaket ara les leçons de morale, ass-agi ur ɣ-d-qqaret ara akken ilaq ad yili ubeddel di la JSK, xaṭer kunwi mačči d imdanen i yettwamanen, mačči d imdanen i yesɛan l'esprit neɣ d imdanen i yesɛan leḥmala n le club deg wulawen-nsen. Iḍelli tferḥem asmi d-yuɣal Yarichène à la tête du club parce que teččam akk yid-s tadrimt. Kunwi asmi tettɛeggiḍem une société nationale, xaṭer twalam Yarichène yettxelliṣ-iken, u ma yella tella-d une société nationale di lbal-nwen, kunwi ass-akken si Yarichène Azwaw ara yeqqimen ad gérin la JSK, u la société nationale ad sen-tesmir tadrimt. Ass-agi tura, mi tessuturem le départ de cette direction, mačči axaṭer ur d-tewwi ara le résultat pour le club, xaṭer ur n-tettak ara tadrimt i kunwi, ur ken-tettxelliṣ ara, ken yettxelliṣ Yarichène d Rachid Azwaw, les voyages ttwaxellṣen, la restauration tettwaxelleṣ, les hôtels, les voyages, kulci yettwaxelleṣ deg uɛrur n la JSK. Ass-agi tura, imdanen-agi ur zmiren ara ad fken des leçons de morale. Ass-agi la JSK ilaq ubeddel deg-s. U abeddel-agi mačči d abeddel n la direction. Ilaq c'est la société ATM Mobilis-agi ara d-yekkumunikin, ad ɣ-d-temmeslay, ad ɣ-d-tini akken d nekk i d l'actionnaire majoritaire de la JSK, neɣ ad ɣ-d-tini nekkini mačči d actionnaire majoritaire du club. Xaṭer wagi d awal amezwaru ɣef aydeg ara nemsefham. Ass-agi tura ma yella mazal-aɣ ur numin ara akken Mobilis c'est l'actionnaire majoritaire, d azref-nneɣ, xaṭer ayen nettwali ass-agi d ayen mazal di la SPA n la JSK asmi ttselḥuyen les actionnaires. Win ara yilin la tête de club, ilaq ad yili c'est un actionnaire. Ass-agi, malgré que ad qqaren Mobilis d nettat i yeṭṭfen le club-agi, donc tezmer ad désigner amdan i s-yehwan, mais malgré que annect-agi, mazal c'est un actionnaire i yesselḥuyen le club. Ur intégré di le moment-nni, mi qrib ad t-id-rren c'est le président de club. Donc ass-agi ad nessutur akken la société-agi ad d-teffeɣ ad ɣ-d-tehder. Xaṭer mačči d Ɛacur Cellul neɣ les dirigeants nniḍen ara d-yetteffɣen ad d-ttmeslayen, ad d-qqaren akken Mobilis nous a mis tous les moyens, Mobilis tefka-yaɣ-id, Mobilis texdem. Ass-agi neḥwaǧ Mobilis-agi ad d-teffeɣ s yimmad-is, nettat ad d-imeslayen, ad d-tehder ɣef le club-agi nneɣ, i wakken ass-nni ad neẓru i wumi ara nadrisi la parole. Xaṭer ass-agi mazal-aɣ di tagut, anda ur neẓri ara est-ce que c'est le CSA qui a désigné Ɛacur Cellul comme président de club, u d netta i yesselḥuyen le club-agi akken i s-yehwa, neɣ c'est la société ATM Mobilis qui a désigné Ɛacur Cellul comme président de club. Ar tura, les supporters ur fhimen ara d acu-t uxeṣṣar-agi i iḍerrun di la JSK. Donc la première chose i ilaq ad nesteqsi, mačči ad nini le départ de cette direction. Xaṭer ma yella ruḥen yimdanen-agi, ad d-asen yimdanen nniḍen am wigi neɣ pire ɣef wigi. Mi nekkni nettnadi, ilaq ad neẓru le statut n la société-agi Mobilis di la JSK. Est-ce que c'est un actionnaire neɣ c'est juste un partenaire? Syin ara neẓru d acu i ilaq fell-aneɣ ad t-nexdem nekkni en tant que supporter. Nekkini leɛmer i ssawleɣ ɣer le boycott de terrain, xaṭer ẓriɣ belli annect-agi ad yexdem les intérêts n yimdanen-agi, mačči l'intérêt de la JSK. Wass-agi tura, nekkni asmi d-nenna Ɛezdin Ayt Ǧuddi, il va pas réussir di la JSK, xaṭer nwala le parcours i yexdem di Burǧ Mnayen, di Megra, d waṭas n les clubs nniḍen. Ass-agi tura, c'est les mêmes personnes i ɣ-d-iregmen iḍelli, i ɣ-d-sxeṣren imeslayen iḍelli, imi d-nenna Ɛezdin Ayt Ǧuddi, ur nesɛi ara un grand espoir yid-s, c'est les mêmes personnes i yessuturen le départ n Ɛezdin Ayt Ǧuddi, i yessuturen le départ n Ɛacur Cellul, i yessuturen le départ n Brahim Zafour. Donc iḍelli, asmi ur d-neqqar akken imdanen-agi, necfa fell-asen. Xaṭer Brahim Zafour necfa fell-as asmi iɛedda di la JSK comme manager général, ulac d acu d-yewwi lfayda. Ɛezdin Ayt Ǧuddi necfa fell-as di le parcours-ines, si melmi kan di Megra, si di Burǧ Mnayen, ur d-yewwi ara une réussite pour les clubs-agi. Donc ass-agi nekkni mačči d imdanen i nḥemmel. Nḥemmel l'intérêt de club. U l'intérêt de club ilaq-as imdanen i yesɛan l'expérience, imdanen i iḥemmlen le club, imdanen ad d-iruḥen ad xedmen s nniya-nsen di le club-agi. Xaṭer ass-agi, di la JSK, ur d-tettafeḍ ara imdanen ara d-iruḥen ad xedmen, u ad d-awin ayen yelhan i le club. Ass-agi Brahim Zafour, d netta ara yeṭṭfen la responsabilité tameqqrant, axaṭer di début de saison ur d-irekruti ara les joueurs, ur d-yewwi ara les joueurs, malgré que s yiles-is aɣ-d-iqqar Mobilis a mis tous les moyens, mais ar tura ur nwala ara Brahim Zafour yessexnas leɛqed-ines d terbaɛt n la JSK. Donc ar tura, mazal aṭas la manipulation di le club, mazal aṭas tkerkas, mazal aṭas n lekdeb. U aselway Ɛacur Cellul, nekkni nessutur mačči d netta ara ɣ-d-ikkuminikin, mačči d netta ara d-ixedmen une conférence de presse. Nettnadi la société-agi ATM Mobilis, yella le PDG-ines, Cawqi Buxzani, nebɣa d netta ara d-ikkuminikin, a ɣ-d-yessefhem d acu-tt Mobilis-agi di la JSK. Ma yella c'est un actionnaire neɣ c'est un partenaire. Syenna ara ɣ-d-iban ubrid ɣer zdat d wayen ara yilin daxel n la JSK. S wakkagi ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, nessaram-awen iḍ aseɛdi ameggaz, ur tettut ara ad tabunim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini.